Port Talbot ydi fan hyn. A mae'r rhai mi gyfadda, dwi'n cael traffath dychmygu yr arfordir yma heb yr hanes diwydiannol amlwg. Ond, fel arfer, mae yna help i gael. Yr unig beth sy'n rhaid i wneud ydy gadael ein enwa llefydd adrodd ein storis a mi gawn ni ein tywys yn ôl mewn amser. Port Talbot oedd yr enw roddwyd ar y porthladd newydd gafodd ei adeiladu ar ddechrau'r 4eg ganrif ar 15. Talbot oedd cyfenw'r tirfeddiannwr lleol ddaru wneud llawer i ddatblygu'r dre sef Christopher Rice Mansell Talbot. Mewn dim, mi ddaeth enw'r porthladd newydd yn enw ar y dre oedd wedi datblygu o'i gwmpas, ond mae'r enw Port Talbot yn cuddio enwau eraill, llawer iawn hyn. Aberafan ydy enw'r pentra oedd yma cyn bod y porthladd diwydiannol wedi agor, a mae o'n nodi lle mae'r afon Afan yn llifo i mewn i'r môr. Cyn y diwydiannu, roedd yna nifer o bentrefi eraill yma yn ogystal ag Aberafan, llefydd fel Margam a Tai Bach, ond wrth i'r dre newid, datblygu ac ymledu, fe gafodd y pentrefi yma ei llyncu, a maen nhw bellach yn enwa ar ardaloedd o fewn Port Talbot. Wrth lwc, mae ganddo ni gofnod o'r enwa yma. Diolch i Eisteddfod Cwm Afan, achos mi ddaru Mr David Evans gael llwyddiant yn 1889 hefo'i dreithawd hanes ac ystyr enwau lleoedd ac amaethau Dyffryn Afan. Ddim y teitl mwyaf catchy, ond llongyfarchiadau. A diolch i Mr Evans, mae yna ddega o enwa wedi cael eu cofnodi. Mae'r enwa yma yn rhoi rhyw gipolwg ar fywyd tra gwahanol yr ardal. Fforest Adam, Fforest Nant Herbert, Craig y Tewgoed, Tiler Fedwen, y Gelli, i gyd yn awgrymu fod hi'n ardal llawer iawn mwy coediog ers talwm. Enw arall sy'n helpu ni ddychmygu'r gorffennol ydy mynydd dinas. Mae'r rhain dweud fod yn cyfeirio at y bryngair sydd yma, ond nid David Evans. Mynydd Danas ydy'r enw gwreiddiol, medda fo, achos mi oedd y llethra coediog yma yn gynefin i anifeiliaid gan gynnwys danas neu geirw. Diolch i'n enwa llefydd. Y tro nesaf fyddwch chi'n gyrru ar hyd yr M4, fe gewch chi hefyd deithio nôl mewn amser i ddychmygu yr olygfa oedd i'w chael yma rhwng môr a mynydd yn Aberafan.